Tribunál loke gravasaun husi CCTV hodi konfirma faktu sira kona-ba asidente tráfiku ne'ebé rezulta vítima Zizelma Maria Fátima lakon vida. Tribunál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e kontinua halo julgamentu ba kazu asidente tráfiku ne'ebé rezulta vítima Zizelma Maria Fátima lakon vida iha loron 13 fulan Marsu tinan 2025 iha Delta Loja Funan Buras nia oin. Iha julgamentu ne'e tribunál loke gravasaun vídeo husi CCTV ne'ebé tribunál rasik rekolla husi Loja Funan Buras. Iha biban ne'e mós tribunál ho asistente husi vítima hodi fortifika fila fali faktus ne'ebé mak antes ne'e iha ona. Hafoin loke gravasaun vídeo husi CCTV ne'e, tribunál mós konfirma fila fali ho sasin Domingos Souza ne'ebé iha momentu ne'ebá haree direta akontesimentu ne'e. Tuir sasin Domingos Souza, iha momentu ne'ebá iha kareta ida mak fó dalan ba vítima atu ultrapasa, nune'e vítima ultrapasa tama ho lais no vítima liuhusi zebra cross, maibé iha motorizada ida ne'ebé halai ho velosidade maka'as hodi soke vítima. Nune'e mós sasin Nelia Maria Dolorosa hateten, vítima hakat liuhusi zebra cross no tuir nia haree vítima monu mais ou menus liu metru 4 ka 5. Tuir relatóriu husi tránzitu, vítima monu dook husi zebra cross liu metru 8. Ho análize sira-ne'e, asistente Eustáquio Guterres hato'o pedidu ba tribunál hodi halo fila fali inspesaun ba fatin akontesimentu hodi konfirma faktu sira, maibé tribunál indefere pedidu ne'e, tanba tribunál entende katak faktus ne'ebé tránzitu sira rekolla ne'e loos, tanba depois de akontese asidente tráfegu ne'e, polísia tránzitu imediatamente rekolla faktu sira husi fatin akontesimentu. No defeza husi arguidu mós la aseita pedidu husi asistente vítima kona-ba inspesaun ba fatin akontesimentu ne'e, tanba asidente tráfegu ne'e liu ona fulan 7. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali julgamentu ba iha loron 28 fulan Novembru tinan 2025, hodi rona alegasaun husi Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.